สบายดีค่ะ พี่น้องเอ้ย Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hmo no kuv muab ib qho xwm txheej coj los tham ua kev lom zem nyob rau saum no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no, peb lub nroog Ntxaib, xav Tooj Cua, Theeb Huav ntawm no tej zaum nej yuav tuaj koom rau kuv thiab yom. Cov niam cov txiv, ib ntus no kuv tsis tau tawm los rau saum no thiab. Tej zaum nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo, tsuas ntsib txoj kev kaj siab xwb yom. Hmo no muaj caij muaj nyoog lawm kuv yuav rov tawm tuaj tham txog qhov xwm txheej ntawm no. Yog muaj cov phooj ywg ntau lawv kuj tuaj rau tom kuv tus message yom, lawv kuj tias hello, cas hnub no koj tsis tawm los teb lawv cov lus nyob rau saum huab cua no. Tiam sis kuv hais tias qhov no tsis yog kuv lwb, kuv tsis tawm teb. Tiam sis cov phooj ywg lawv kuj nug ntau tuaj lawm ces zoo li hais tias lawv kuj tsis yog muab pob txha coj los pov rau dev sib tog. Qhov ua ntej kuv yuav los tham ntawm no ces vam thiab cia siab cov niam cov txiv cov phooj ywg nej yuav tuaj txhawb nqa rau kuv thiab. Nej yuav tuaj nias tiv tas, nias đăng ký, nias subscribe pub rau kuv Hello Channel ntawm no thiab. Ntawm no ces ua ntej tshwj xeeb tshaj plaws, kuv vam thiab cia siab qhov hais tias nej yuav los koom rau kuv, nej yuav tsis tso kuv tseg thiab. Kuv yuav los muab cov nqe lus uas lawv tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau hauv uas kuv tus message, los yog hais tias lawv twb sau rau tom cov YouTube lawm yog ib txhia tom cov YouTube ces kuv tsuas muab tham ib txhia uas cov uas lawv sau sib teb rau tod, nws kuj tsis cuam tshuam dab tsi rau kuv. Thiab los rau ntawm uas ib yam li muaj ob tug niam tsev nyob rau uas, ib tug nyob rau Theeb Huam, ib tug nyob rau uas sab Npaum Leej Laus Kais. Qhov no kuv kuj tsis xav li cas rau ntawm neb, neb ob tug thiab kuv, peb yog tib pab tib pawg, peb yog tib co. Ces kuv kuj tsis hais tias yuav tuaj tawm tsam rau neb ob tug los yog hais tias tawm tsam rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no los kuv tsis tshua xav npais thiab, tab sis kuv kuj muab xav mus xav los lawm thiab. Lawv kuj sau tuaj tom kuv tus message tias hello na, zoo phem los koj yuav tau tawm tuaj teb, tuaj tham, kom sawv daws thiaj to taub rau ob tog, koj yuav muab tus kiv coj los luj tso rau saum no. Es txawm hais tias qhov twg li cas los peb yuav tsis tso koj tseg thiab, nkawd ob tug los peb yuav tsis tso tseg ob tug niam tsev ntawd na. Ces ua ntej thaum kuv yuav los tham ntawm no ces kuv tsis yog los teb rau neb ob tug niam tsev, kuv tsuas yog los ua ib yam li neb xij hais os, kuv tsuas tham qhov tseeb xwb os. Kuv tsuas los tham qhov tseeb xwb na. Qhov no ces tsis yog kuv tham ntawm kuv lub siab xav, kuv kuj muab lo lus uas cov phooj ywg lawv sau sau ntaub sau ntawv tuaj tau kuv tus message, tiam sis kuv ntau ntau hauj lwm ces kuv tsis khoom los teb rau lawv thiab, kuv tsuas kuj teb qhov ncaj tias yog yog no xwb. Ces hmo no kuv thiaj li ho muab tau lub sij hawm coj los tham ua kev lom zem tso rau saum no thiab tham ib yam li neb hais os, ua kev kawm. Txawm neb tham ua kev kawm los lawv txawm tsis kawm los kuv yuav kawm na, kuv yuav kawm. Kuv mas txij li thaum neb tau tawm los tham ntawd, neb tau tawm rau tim uas lub xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug qhov ces kuv kuj kawm tau ntau na, kawm tau qhov uas tej uas neb xav lawm thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawm uas tus tij laug Zeej Xeeb nyob rau sab teb chaws Amelikas uas koj lub xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug. Ntawm no ces ua ntej tshwj xeeb kuv yuav los tham rau ntawm lawv cov nqe lus uas lawv sib tham no, lawv yog sib sau ntawv no yom. Ces tej zaum ntawm kuv ua kwv kuv los tham no ces tsis muaj dab tsi yuav cuam tshuam los txog rau ntawm koj tij, es thov koj tij zam lub txim pub ntau rau kuv thiab. Pab tuaj nias subscribe txhawb nqa rau kuv ua kwv thiab yom, thiab pab hais rau koj cov fan cov phooj ywg uas nyob ze rau sab Amelikas ko, kom lawv tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab. Kuv muaj lus ua tsaug ntau rau koj tij, txhua lub sij hawm kuv los yeej caum caum koj, tsis tag li ntawd los ntawm ob tug niam tsev los tej zaum nkawd kuj yeej tuaj caum koj thiab. Hmo no ces ib yam li kuv hais ntawd, tsis xav npais thiab, ho tsis tshua xis neej thiab na yom. Ces tag kis no kuv pais hauj lwm thiab ces caij tsheb ces av kuj pog qhov muag thiab ces ua li hais hnub muag muaj ntsis liab lawm, tej zaum yog tias tej tug xav yuam kev ces kuj hais tias yog kuv puv 120 lawm ces kuv thiaj li li ntawd, tab kuv mas ua kuv li kev lom zem xwb. Ces ntawm no kuv caw tau cov phooj ywg los koom nrog kuv Hello Channel no thiab. Ua ntej nej tuaj nej nias subscribe nias đăng ký ib yam li kuv hais ntawd yom, pub rau kuv tag ces peb yuav los mloog cov nqe lus uas cov phooj ywg. Muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Amelikas, Minnesota, nws kuj tau hais tias tawm los sau ntaub sau ntawv thiab, ib tug rau ib tug tub hluas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no, nyob ze rau ntawm no, tiam sis kuv yuav tsis hais tus phooj ywg nyob rau sab Amelikas nws lub npe los yog hais tias tus phooj ywg nyob rau uas ntawm teb chaws Nyab Laj peb nroog Ntxaib Theeb Huav no nws lub npe thiab. Tej zaum nej mus saib rau tom uas cov uas lawv tuaj comment sau ntaub sau ntawv tom cov YouTube tod ces nej yeej paub hais tias yog leej twg lawm. Ces ntawd kuv tsis hais npe, kuv tsuas yog hais cov nqe txheem lus uas lawv tham no ces qhov no peb yuav muab coj los ua ib qho kev kawm kev xav es peb tsis txhob kub na. Txhua leej txhua tus peb cov tawm saum huab cua no, kuv twb thov txim rau ntawm ob tij laug lawm, tsis tshua rau ntawd tab ntawm ob tug niam tsev rau peb cov uas tawm nyob rau saum uas xov tooj cua no, ces peb yuav tsum txhob maj kub, ua siab ntev siab txias na. Tham li no mas lom zem thiab. Kuv mas kuv tham thaum twg muaj qhov kev lom zem na, kuv tsis muaj qhov chim na. Ntawm tus muam ces nws tau sau ntawv los li no, ces thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Tub na, nej yuav tau hais os, kuv nyob Minnesota, Meskas teb. Kuv pom tus ab me Xyooj thiab tus ntxhais Zeb no rhuav nej Hmoob Dawb Theeb Huam ua ntu zus xwb. Tej zaum ho txawm muaj qee tus txiv neej Hmoob Dawb ho zoo li ntawd tiag los yog niaj hnub muab lawv rhuav saum huab cua. Lawv tsis hnov xwb, yog hnov mas lawv yuav ua plaub rau tus Maiv Zeb ko nawb. Es tus Maiv Zeb ko puas nyob ze koj? Nws tsis ntshai plaub ntug los cas? Thiab nws tsis muaj hauj lwm los ua cas ho niaj hnub muab nej Hmoob Dawb Theeb Huam hais tag li xwb? Koj teb kuv nawb. Qhov no ces muab coj los txhais lus li no. Tej zaum kuv kuj hnov hais tias ntawm ob tug niam tsev neb kuj muab nyeem mus nyeem los lawm, neb kuj muab hais tias ua kev xav los yog hais tias neb kuj muab ua kev chim kiag rau ntawm uas nws tsab ntawv nws tau sau los comment rau ntawm uas neb tshooj YouTube, los yog hais tias tej zaum nws kuj comment nyob rau ntawm uas hais tias lub xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug, mas nws yog li ntawd. Ces qhov no ces kuv kuj tsis yog hais tias yuav los muab hais qhov tseeb. Qhov no kuv kuj tsis paub hais tias qhov twg li yog qhov tseeb, tab kuv kuj hnov ua ntu zus nyob rau saum huab cua no kuj tawm ntau ces tej zaum tus niam tsev uas ab me Xyooj ces nws kuj tsawg tawm thiab no yog. Kuv kuj tias nws kuj tawm ib ob khib xwb nws kuj tsawg tawm, nws mus saum uas xov tooj cua xa tawm nruab ntug. Tab yam li ntawm tus niam tsev uas muaj tshooj YouTube hu tias Maiv Zeb Thoj, ces nws kuj ib sij tawm ib lwm. Raws li uas ntawm kuv paub ces lawv xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug no ces lawv kuj tsis tuaj caw yus. Tab tej nws kuj muaj kev tshawj kev chim no ntawm nws tus kheej, ces nws thiaj li ob peb hnub ces nws thiaj li pib tawm mus tham ua kev lom zem saud. Tab mas qhov ntawd ces kuv pom tau, kuv kuj mus caum nws kawg nkaus li. Tab kuv kuj paub hais tias tej ntawm nws ces tej nws xav li cas nws kuj muaj kev chim rau kuv ntawm kuv tus kheej ne yom. Kuv kuj tsis mus cem nws los tsis tawm tsam dab tsi rau nws. Tab nyob li zoo hais tias nws yuav poob ib lub tsag ces yus pom tau li ntawd. Tej zaum nws kuj ntawm tus kheej ces nws kuj xav tias o tej no mas yeej tsis muaj dab tsi cuam tshuam txog koj ua tij los yog cov phooj ywg sawv daws. Kav liam ntawm kuv tus kheej cia kuv ua kuv li no kom kuv zoo siab kaj siab, zoo ib yam li uas yav tag los nws tau hais tias muab hais tawm tias qhov no kuv tsis paub txog ntawm uas nws tus kheej uas qhov nyuam nyav, Nyab Laj lawv tias nyuam nyav no yog ib yam li kuv twb muab hais ntau ntau lawm. Tej zaum ib txhia kuj tsis xav mloog lo lus no lawm. Yog ntawm peb Hmoob hais ces hais tias qhov nyuam nyav no ces yog ib qho meem meem txom rau ntawm uas yus tus kheej, yus hais tsis tau tawm qhia rau leej twg paub, muaj ntau qhov txom nyem es yus yuav muab tso rau saum huab cua kom luag tej thiaj paub hais tias ub nws tus kheej txom nyem li cas. Qhov no ces nws yeej tsis cuam tshuam rau kuv na. Es thov txim ntau rau ntawm tus niam tsev uas muaj tshooj YouTube hais tias Maiv Ziv Thoj. Ces qhov no kuv tsis yog hais tias tuaj qhia koj los yog hais tias li cas, es thov txim ntau na. Qhov no ces ib yam li uas Nkauj Sua Thoj nws twb tau hais ib qho tso rau saum YouTube no, kuv twb hnov nws hais qhov ntawd ces kuj yeej ib yam li uas nws tham ntawd. Peb kuj nyias hais raws nyias qhov kev xav ces kuj tsis muaj dab tsi. Tiam sis yog tias peb yuav tawm rau saum huab cua xa suab tawm nruab ntug no mas lub xov tooj cua no ib lub loj tshaj plaws thoob plaws hauv ntiaj teb, mas tsheej xeeb tshaj plaws mas peb cov Hmoob Nyab Laj mas cov caum thib ib tshaj plaws. Kuv pom tau li ntawd na. Kuv tsis nyob ze rau ntawm uas xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug, tiam sis kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj ces yog cov mus nyob thib ib rau qhov ntawd na. Mas ces lawv caum coob heev. Peb Hmoob no ces kuv paub hais tias qhov zoo ces peb yuav tsis los mloog. Tab peb muab tham txog uas qhov nqe lus phem, nqe lus tsis zoo na, qhov uas peb tham dag na, tham tsuav nyob rau saum YouTube no, yog peb yuav ua kom YouTube khiav ceev xwb no ces peb tsis txhob mus hais txog rau luag tej. Peb yuav tsum tham rau uas qhov rau ntawm uas peb muaj qhov uas txom meem txom rau ntawm peb tus kheej los peb tsum tham ntawm yus khub niam txiv xwb li os. Qhov no ces thiaj tsis muaj ib qho yuam kev. Kuv tsis txhob mus hais rau hais tias kuv tham rau ntawm kuv tus kheej, muab piv txwv li ntawd thiab thiaj li tsis muaj tus uas yuav chim tau. Ib yam li kuv tham ntawm kuv khub niam txiv ces kuv tsuas hais tias ib yam li uas kuv tus poj niam no nws phem li no, nws ua coj tsis zoo rau kuv, kuv tsuas hais li no rau nws, phem rau ntawm yus khub niam txiv kom luag tej thiaj paub li ntawd xwb. Ho yus tsis txhob mus cem Hmoob Dawb Hmoob Lees, txhob mus hais Hmoob Dawb Hmoob Lees, mas hais li no mas niag kuv xam, hnub no kuv thiaj li muab xav los txog tav no kuv muab xam tom lawv ho sau ntaub sau ntawv tuaj tom kuv tus message thiab lawv ho, kuv pom tau cov ntaub ntawv uas lawv ho sib sau nyob tom YouTube los qhov no kuj yog ib qho hais tias tej zaum peb muab hais dhau lawm. Nws tsis muaj li ntawd los peb muab dag ua ub dag no, ces lo lus muag peb li muab hais tseeb. Peb tawm tuaj saum no peb hais tias kuv hais li kuv lub siab xav, hais raws li qhov kuv txoj kev xav xwb yom. Tab kuv hais qhov tseeb no tab mas nws tsis yog na, nws tsis yog qhov tseeb. Es kuv muab qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias hnub no peb paub hais tias qhov tseeb yog qhov twg lawm, qhov tsis tseeb yog qhov twg lawm. Kawg rau hais tias peb cov Hmoob Theeb Huam, Hmoob Dawb nyob rau roob Theeb Huam no ces peb yeej tsis muaj ib tug yuav tawm los saum no. Kuv niaj hnub tawm ces tej zaum nej pom pom kuv ces nej kuj dhuav dhuav lawm, nej kuj tsis xav hnov kuv lo lus. Los kuv twb tsis xav tawm los tham tej nyuag lus ua cov ib txhia cov phooj ywg luag uas muaj dej ntse, muaj txoj kev vam meej, luag hais tias twb tsis xav muab tej lus quav dev no coj los tham ua dog ua dig rau saum no. Cov phooj ywg lawv kuj sau ntaub sau ntawv hais tias txawm li cas los Hawj Lauj na, hnub no koj yuav tsum tawm tuaj tham cov lus no. Koj tsis yog tuaj teb lawv tab koj yuav tsum tuaj tham kom ib txhia cov nyob deb lawv thiaj to taub. Yog cov nyob ze ntawm nej ko ces lawv kuj paub lawm tab cov nyob deb ces yog hais tias ob tug niam tsev no niaj hnub tham ua ntu zus li no xwb ces nej tsis tham, nej tsis muab tham tawm ces lawv tsis paub qhov tseeb na. Lawv pheej mloog qhov tseeb no ntawm uas ob tug niam tsev no los tham xwb no ces tsuas yog ob tug no thiaj tham qhov tseeb, nej tsis tham kiag ces lawv yuav tsis paub qhov tseeb ces lawv pheej xav tias o ntshe nej cov Hmoob Dawb, txiv neej Hmoob Dawb nyob uas nroog Ntxaib Theeb Huav ko ntshe nej ua phem tag tus li ko. Tab hnub no ib txheem kuv los teb thiab ib txheem kuv los tham qhia rau sawv daws. Qhov no ces ua ntej tham qhia thiab ho muab teb lus rau cov phooj ywg ho nyob deb kom nej ho to taub. Nyob rau sab Meskas, nyob rau sab Fab Kis teb, sab uas Thaib teb, sab Los Tsuas teb, sab Suav teb, kom uas cov phooj ywg Nyab Laj teb, cov nyob deb kom nej ho paub. Meej hnub no los tham qhov uas dawb paug, ces Hmoob Dawb los kuj tsis muaj hais tias tus yuav phem tag. Nej qee qee tus, ib tug nyob li tais zaub ces nej paub tias ib tais zaub no ces poob ib tug kab xwb ces yog tawm cov tawm nyob saum huab cua na, ces lawv muab tham ua dog ua dig li ntawd na, ces txawm hais tias tus mus ntseeg lawv cov niam tsev no tham los kuj tsis ua cas. Yog tej zaum nej kuj xav zoo lawm nej li mus ntseeg. Cov uas ho hnov kuv clip video no lawm no nej kuj muab xav rau tias o, qhov no tsis muaj tseeb. Ob tug niam tsev no niaj hnub tawm rau xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug. Cov ob tug muab hais tseeb ua luaj li no, yog li cas tiag tiag? Ces hnub no kuv thiaj li qhia nej hais tias qhov tseeb tiag tiag ces yog yav nram ntej los mus ces nws zoo li ib txog dab neeg xwb na. Tab mas hais tias lawv mus tham rau saum huab cua xa suab tawm nruab ntug ces ua ntej txawm yog kuv los kuv yeej nug tias qhov txheem no puas muaj thiab, txheem no puas muaj, es tam sim no ne puas muaj thiab? Nkawd mas kuv kuj hnov nkawd teb thiab, nkawd tias muaj mas tij, tam sim no mas tseem muaj li no thiab, lawv sib ntaus sib ntaus ua ntaus ua ntswj ua pob ntseg tu nrho. Tham txog khi no mas kuv xav luag kawg nkaus na, kuv tsis lom zem dhau, luag tas rau mas tham na cov phooj ywg no, maj mam ua siab txias txias. Tham txog rau uas nqe lus no, kuv hais nej qhia rau cov phooj ywg, nqe lus no tsis yog hais tias lawv muab pob ntseg ntswj tu nrho na, tsis yog li ntawd na. Kuv thiaj yog tus nyob ti nkaus ntawm no, kuv thiaj li paub. Txawm li cas los peb tus twg los tham saum no twb yog tham qhov tseeb xwb, tsis muaj ib tug yuav tham qhov cuav kiag. Tiam sis qhov meej meej ces yog ib yam li kuv tham ntawd. Txawm kuv tham los tej zaum nej kuv xav tias o, kuv no mas hais qhov tseeb tseeb no tab mas dag ntau xwb, kuv tsis dag. Kuv los tham saum no ces kuv yeej tham yog li ntawd. Ho cov qaug dej qaug cawv ces muaj qee qee tus xwb na, tsis yog peb cov Hmoob Dawb nyob rau lub nroog Theej Huav. Kuv thiaj los qhia rau cov phooj ywg hnub no kuv tawm los saum no los teb lus thiab los tham qhov dav hlo kom thoob plaws rau txhua leej txhua tus nkag siab li ntawd. Es peb thiaj tsis muab xav qhov phem phem rau cov Hmoob Dawb. Peb Hmoob Dawb nyob rau Theej Huav no ces tsis yog peb xwb, txhua txhua xeem, txhua txhua cov Hmoob, Hmoob Dawb, Hmoob Leeg, Hmoob Sib, rau Hmoob Dub tib ntxiag na. Ces los qhia no rau cov phooj ywg, ces kom nej thiaj paub hais tias peb Theej Huav no muaj pes tsawg yam Hmoob, muaj ntau heev, muaj Hmoob Ntsuab thiab na. Tab mas qhov uas kuv los tham ua thiab teb rau cov phooj ywg nyob rau saum no, ces peb yuav maj mam xav. Kuv nqe lus no yog nqe tseem ceeb, nqe yog los yog hais tias ntawm uas ib yam li uas khub niam tsev no es nkawd hais thiaj li yog, ces nej yuav muab cov nqe lus no coj los xav, coj los ua kev xav no yom. Peb muab ua kev xav tsis tau tias muab ua kev xav es kev kawm no yom, muab kev xav thiab qhov twg thiaj li qhov yog. Nej yuav tsum xav tias ntawm tus neeg laus tawm los tham thiab tus neeg me yau los tham, tus hluas thiab tus laus los tham nws yeej muaj kev txawv deb no yom. Ces peb yuav nkag siab rau qhov ntawd xwb, peb kuj tsis tau thuam tias tus no tham yog, tus no tham tsis yog. Leej twg los tham los yeej yog tag, kuv xav na. Peb pom xeeb tham ces yeej yog tag. Tab ntawm ib sab ntawd tus laus tham yog duab los yog tus me me tham yog duab, mas peb yuav tsum xav li no. Peb thiaj li muab qhov uas peb thiaj pom tau uas qhov tseeb na yom, qhov tseeb uas qhov nqe lus uas tiag tiag. Peb thiaj tsis ntaus nqi rau hais tias o cov Hmoob Dawb no cas lawv yuav phem luaj, thiaj li thiaj tsis ntaus tau nqi ntawd na yom. Vim kuv pom tau hais tias yog peb ib yam li ntawm khub niam tsev no nkawd tawm mus rau uas xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug no nkawd hais ib lwm ob lwm los yog tias nkawd hais rau ntawm nkawd lub neej xwb ces kuv kuj tsis xav li cas. Mas nws ua li ntawd na, kuv kuj tsis xav li cas. Ho qhov no kuv tsis yog hais tias los teb rau ntawm nkawd, tab mas tias los tham kom uas cov phooj ywg nyob rau saum huab cua lawv txhob nkag siab yuam kev rau peb. Es lwm hnub nkawd txawm hais tias niaj hnub mus tawm ua tshais ua hmo, yuav noj tshais los tawm ib lwm, yuav noj hmo tawm ib lwm, yuav noj su los tawm ib lwm los xij. Qhov no mas tsis cuam tshuam rau kuv thiab, tsis cuam tshuam rau leej twg. Tab mas cov phooj ywg paub lawm qhov meej meej lawm ces paub hais tias o, khub niam tsev nquag tawm tuaj mus no ces nkawd yog tus tib neeg xav li cas lawm, nkawd thiaj hais li ntawd xwb. Ho ntawm khub niam tsev uas yeej puas tau kuv tau hais ntawm neb txawm hnov, qhov no los tsis yog kuv tuaj tawm tsam rau neb na. Qhov no ces kuv tsuas tuaj teb lus rau uas cov phooj ywg tab yus muab tham txog no lawv thiaj paub tias kuv yog leej twg neb yog leej twg, ua li ntawd xwb. Nug ib qho no thiab nws yog, hauv qab ntuj no tib neeg Hmoob yeej phem ib yam, tsis yog peb li Hmoob Theeb Huav xwb os. Thiab ib qho, muaj ib tug phooj ywg nug hais tias, es ib yam li ntawm tus niam tsev uas Mas Zeb no no yom, nws niaj hnub los tham ua ntu zus muab peb Hmoob Theeb Huav rhuav ntsej rhuav muag li no, es nws puas nrog peb Hmoob Theeb Huav ntawm no ua neej lawm, los yog hais tias nws tsis nrog peb Hmoob Theeb Huav ntawm no ua neej? Mas nws tau nug li no na, qhov no lawv nug li no tuaj. Qhov no ces tus phooj ywg nyob rau peb Theeb Huav ntawd thiaj li teb qhov hais tias, koj hais yog kawg, tus ko mas muab Hmoob Theeb Huav hais dhau cai lawm. Mas nws yog li ntawd. Ces ntawm no ces yog uas tus txiv neej phooj ywg nyob rau uas ntawm uas peb Theeb Huav ntawm no nws thiaj li los teb ntawd rau tus muam nyob rau sab Amelikas teb. Mas yog ib yam li ntawd, ces hnub no peb txhua leej txhua tus cov phooj ywg, peb nyob rau saum huab saum cua no, peb yuav paub qhov tseeb uas nej tos tos kom kuv tawm los teb rau uas cov phooj ywg sawv daws tau paub los yog muab cov txheem nqe lus nyob saum no hais rau kom nej thiaj li paub tshab hais tias yog vim li cas peb Hmoob Theeb Huam no tsis muaj ib tug yuav tawm los hais ib lo lus es ob uas khub niam tsev no niaj hnub tawm tuaj mus hais phem rau peb xwb, peb tsis hais, ces ntshe yog muaj tseeb li ntawd lawm. Nej sau tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj rau tom kuv tus message no yog, ces nej kuj nug nug kuv li ntawd. Tiam sis kuv qhia rau qhov tseeb yam li kuv hais ntawd hais tau los ntawd, kuv hais tias peb ua neeg nyob tsis muaj ib tug yuav ntse tshaj, tsis muaj ib tug yuav ruam tshaj. Peb puav leej paub tham lus tib yam. Tab mas kuv txhawb nqa rau nkawd khub niam tsev uas niaj hnub tawm tuaj mus rau saum huab cua no thiab. Kuv yeej txhawb nqa neb txhua lub sij hawm. Tiam sis ib sab qhov ntawm ntawd kuv thov hais tias lwm zaus neb tawm tuaj mus tham ces neb tham qhov kev ncaj ncees, neb tsis txhob tham qhov tseeb. Neb tham qhov tseeb los neb tham kev ncaj ncees, neb yuav tham phem li cas los neb tham rau ntawm neb lub neej, ces tsis muaj dab tsi cuam tshuam. Txij li hais tias neb tsev neeg, neb tsis tau muab tham cuam tshuam, qhov no kuv tsis yog pab neb, tsis pab tsev neeg, los yog tias kuv tsis muab pob txha pov rau nej ua dev sib tog na. Tab neb khub ua niam tsev neb nquag tawm rau uas xov tooj cua xa suab tawm nruab ntug no, neb txawm yuav tham ib yam li uas lawv ua nam lawv ua lwb lawv hais na yog, ib yam li Kev Lees hais na, ua Tsav Lauj hais, neb txawm yuav ua lub hnub poob nrov poog lub hli poob nrov pag los neb hais qhov kev ncaj ncees ntawm neb los yog tias neb txawm hais mob npaum twg npaum li tus pos uas chob hauv uas neb qab xib taws uas hnov kub lug los ib yam li neb mob rwm los yog tsis muaj tsis cuam tshuam leej twg ces qhov no ces neb kuj txwm tham neb. Tsuav yog neb tsis txhob muab cov nqe lus tham ua kev ncaj ncees qhov tseeb. Kuv qhuas rau neb tias neb tsis txhob muab tham rau ntawm neb tsev neeg. Mas nws yog li ntawd. Qhov no ces zoo neb tham, tab neb tsev neeg nws yuav chim na, kuv paub tias neb tsev neeg chim loj heev rau neb. Tsis tas li ntawd, los yog hais tias rau ntawm neb tej txheeb ze neb tej viv ncaus, neb muab hais tias neb mus ua neej neb tsis muaj leej twg. Lo lus no ces peb tsis yog ib tug neeg hais tias dig muag ceg tawv, peb yuav muab tham tej lus no kom hais tias, lawv cov kwv tij es nyob rau teb chaws vam meej, lawv yuav tias neb txom nyem npaum no ces peb mam xa nyiaj pab neb. Kuv hais nej, peb txawm nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsum khwv na. Qhov no kuv muab hais rau ntawm ib yam kuv tus kheej. Kuv muaj phooj muaj ywg, neb kuj muaj phooj muaj ywg nyob rau sab Amelikas. Tab qhov no peb tham qhov tseem ceeb qhov yog, thaum peb tawm saum huab cua, peb yuav tsum xav tias peb tham lo lus no puas cuam tshuam rau leej twg, puas siab rau leej twg. Ua ntej kuv tham ntawm kuv ib khub niam txiv kuv tham no puas yuav siab rau kuv tus poj niam, es kuv txhob niaj hnub muab ntawm kuv tus kheej hais tias tso siab siab es muab kuv ua tus yog tag nrho. Kuv muab hais ib qho uas ntawm ua qhov kawg no rau sawv daws tau paub. Peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no zoo li cov clip video kuv tau hais los no yom, uas nej ib txhia uas, tej uas cov uas ib txhia cov tsawg tsawg xwb, uas lawv tsis xav mloog, lawv tias ua niaj hnub tham mus tham los qhov nws qub lawv tsis xav mloog lawm. Tab qhov nej tsis xav mloog no ces txawm qhov nej kawm tsis laib coj mus coj rau ntawm nej tus kheej nej thiaj li tsis xav mloog. Ho luag tus uas luag tsis teb lus luag tsis tham tuaj, ces tus no ces luag muab ua kev kawm los luag paub hais tias, nyob dab tij laug no nws kuj tsis cem leej twg thiab, hais los kuj tsis siab pes tsawg, nws kuj tsis yuav hais ua dog ua dig thiab, nws kuj tham qhov tseeb tiag qhov ua kev kawm tiag. Mas ntau tus yuav kawm. Kuv kuj pom tau hais tias kuv cov clip video ntau tus tes lawv hais tias kuv hais tsis yog es lawv thiaj li, lawv thiaj tsis sau ntaub sau ntawv tuaj qhuas kuv os, los yog hais tias ua li cas lawv thiaj tsis qhia kuv. Kuv hais yog lawv tsis qhia, kuv hais tsis yog lawv tsis qhia. Tab mas hais tias tsis tau muaj ib tug yuav muab kuv cem thiab sau ntaub sau ntawv cem kuv dog dig hais tias, cas kuv niaj hnub tawm tuaj hais qhov no qhov tsis yog li ntawd. Ib nqe no, kuv ntawm kuv tus kheej los kuv yeej muaj hais tias hais qhov tseeb thiab, thiab hais raws li kuv txoj kev xav qhov no kuv yeej hais li ntawd thiab. Tiam sis yus hais ua ntej ntawm yus txoj kev xav yus hais no puas raug luag tus tod. Nyob li rab hneev koj paub tias koj tua mus lawm, yuav raug daim phiaj los yuav mus txhuam tib neeg, yus pom li ntawd. Mas peb yuav tsum saib qhov no ua ntej tso. Peb tsis txhob hais tias pom nas pom noog es peb cia lam tua lam tua, tsis saib qab taug hau xauv ua no. Peb tua tus noog mas tsam pig tus noog ne, nws ho mus raug tib neeg ne, thaum raug tib neeg lawm luag yuav ua plaub tuaj peb, mas nws yog li ntawd. Ces qhov no ces kuv thiaj hais tias kuv muab piv xam rau ib kuv khub niam txiv, kuv yuav hais los hais txij kuv tus poj niam thiab kuv xwb, kuv tus poj niam kuv pom tau coj tsis zoo rau kuv los kuv hais rau nws ua li ntawd. Ces kuv hais qhov tseeb ces yog li qhov ntawd. Ho hais rau ib qho hais tias ntawm kuv tus poj niam nws pom kuv tsis zoo qhov twg, nws yuav cem los nws tsuas cem txij li kuv xwb. Kuv cov kwv tij kuj tsis txhaum qhov twg rau nws, nws txhob mus hais tag kuv pab kwv tij, txhob mus hais rau kuv tsev neeg mas yog li ntawd. Ho kuv hais rau ntawm nws los kuv tsuas hais txij nws xwb. Nws tej neej tsa, tej me dab laug, tej me txheeb ze kuj tsis cuam tshuam dab tsi tuaj rau ntawd es yus tsis txhob muab hais ib qho ntawd. Ho yog hais tias kuv pom luag ib khub niam txiv tsis zoo los peb mus hais rau qhov kev nruab nrab. Peb tsis txhob mus hais rau qhov tias tus poj niam no phem ne, tus txiv neej no phem. Yog qhov uas tus ua tus txiv neej ua yuam kev lawm, peb kuj yuav tsum hais thiab, peb yuav tsum tau tawm suab los mus hais. Qhov ntawm tus txiv neej no ib yam li hais tias tus poj niam no nws ho khiav, yog koj ua qhov no tsis yog lawm, mas koj tus poj niam thiaj khiav, thiaj tuaj yeem tso txhua tsav txhua yam rau koj thiaj tsis yuav lub vaj tse, tej me tub me nyuam lawv thiaj ua ib siab, lawv thiaj khiav mus raws hluas nraug. Mas qhov no txawm hais tias tus txiv tsev hnov mas yeej yog li ntawd na yog. Ho rau ntawm poj niam los yog tias ua ntej ntawm tus poj niam no tus txiv tsev ho hlub nws, niam txiv no ces tsis muaj qhov zoo tag lawm, yeej muaj tias lawv tias niam txiv tau txuas no tsis muaj qhov zoo tag, kuv yeej paub lawm. Tab mas tias ntawm tus poj niam ho khiav mus no, seb ntawm nws khiav mus ntawd, nws ho yog hais tias tus txiv ua dhau lawm los yog hais tias nws ho nyiam raws hluas nraug, es nws ho lub siab tsis hlub tom tus txiv, es nws tuaj yeem khiav mus raws hluas nraug. Hu ib khub niam txiv no ces kuv thiaj li hnub no kuv thiaj li muab tham rau ntawm qhov ib puas tau hais suaj kaum uas rau cov phooj ywg sawv daws tau paub. Peb tawm tawm rau saum huab saum cua no tab nyias kuj hais raws nyias lub siab xav na. Tab raws ntawm kuv siab xav kuv xav no, peb ib khub niam txiv no, yog peb cov txiv neej mus tham, ces peb yuav muab tham tias peb cov txiv neej tsis muaj qhov phem kiag li os, tim cov niag poj niam no phem nkaus xwb. Cov poj niam no na lawv tham Facebook ne, kov Facebook, lawv mus kov tau Facebook lawv tham tau hluas nraug na, hnub no lawv ntxeev siab rau peb ne, peb yeej tsis cem lawv na. Es yog lawv ntxeev siab rau peb no txawm tsis pub peb hais, es yog peb hais ces lawv tso tias khiav ces txhua leej txhua tus txawm tias yog tais peb cov txiv neej, mas nws tsis yog tais cov txiv neej. Kuv thiaj hais tias ib qho yog qhov ntawd, ib qho yog rau qhov hais tias cov poj niam tham rau hais tias sab rov rau txiv neej, poj niam tham poj niam sab. Ces tam sim no ces peb pheej tham hais tias peb cov txiv neej mus qaug dej qaug cawv ne haus yam hab los nyob nyob nws txawm cia lam muab peb ntaus tiag. Zoo li kuv tham ntawd ne, dev nyob dev nej tsis mus thab dev, dev haj yuav lam tom nej na, dev tsis tom kiag, mas li zoo ntawd. Yus mus thab dev, dev li tom na, ho dev tsis lam tau lam mus tom yus lub ncaim dog dig na, mas nws yog li ntawd. Hu ua tib neeg no, ces tsis muaj ib tug yuav ua yog tag kuv xav na. Txawm kuv tus kheej los kuv yeej tsis ua yog tag, zoo li uas cov kuv tau hais los nej tsis nyiam ntawd, ib txhia tsis xav mloog ntawd. Tab mas peb ua tib neeg no kom tsis muaj ib tug yuav ua yog tag nrho. Yog nyob li kuv ua yog tag xwb ces kuv twb ua ib tug tswj lub teb lub chaw lawm. Ho yog tias tus tod ua yog tag xwb ces tus tod twb yog ib tug thawj coj ntawm peb thiab. Mas nws yog li ntawd, ces peb tawm saum no tawm ua kev lom zem. Txawm leej twg tham los kuj tham coj los ua kev kawm, kev sib xyaum, sib caum mus qhov yav tom ntej, kom peb thiaj vam meej. Tab ua ntej tsheej xeeb peb tawm rau saum huab cua, kuv xam hais tias peb tsis txhob puv 120 na, ib yam li uas tus niam tsev uas Mas Zeb hais, peb txhob puv 120. Qhov no mas ib yam li uas nws ua ib video tuaj teb rau kuv, tab vim kuv tsis teb rau nws, thiab ua ntawm tus Ab Mis Xyooj nkawd kuj ua video tuaj teb rau kuv, tab kuv tsis teb ua video teb rau nkawd na, kuv tsis ua video, kuv tsis teb rau nkawd. Kuv paub hais tias kuv yog leej twg lawm, nkawd yog leej twg, ces kuv tsis teb. Tab mas tsheej xeeb tshaj plaws, peb tus twg tuaj rau saum huab cua los peb tuaj tham qhov nruab nrab, qhov uas kom hais tias yuam kev los nws txhob mus deb deb heev. Txawm kuv tham no los yeej tsis muaj ib qho yuav yog tag os. Tab mas yus txhob tham mus qhov deb deb, txhob mus dhau plaws yus lub nroog ntxaib theej huav no rau sab nraud lawm, es kom uas tias tej phooj ywg lawv thiaj tsis nkag siab yuam kev. Kawg rau hais tias sawv daws kuj muab ib txhia kuj muab coj los tham tham, tab mas tias tos ntsia ntuj teb to luag tej tsis muab coj los ua rub rau cov YouTube coj los tso, coj los hais tias hais ua xov xwm los hais tias vim qhov no twb tsis yog muaj ib qho tseeb, ces lawv muab rub coj mus tso coj mus hais los tsis muaj qab hau qab ntxhiab tsi na kuv xav na. Tab mas tias qhov uas hnub kuv tuaj teb rau cov phooj ywg nyob rau saum no, tej zaum kuj tham ntev ntev lawm thiab ces peb kuj muab tham coj los xaus li no. Yog leej twg ho hnov kuv clip video no los tias thov pab muab share kom thoob plaws mus rau txhua qhov, kom cov phooj ywg nej thiaj li to taub nej thiaj li nkag siab zoo hais tias qhov uas khub niam tsev niaj hnub tawm tuaj mus tham rau saum xov tooj cua xa suab tawm dub ntug nroog ntxaib rau uas Minnesota nyob rau teb chaws Amelikas no ces seb ob tug no, ob tug nkawd tuaj mus tham yog li cas. Nkawd tuaj mus tham mas nkawd teb qhov yog xwb na, qhov tseem xwb na, mas qhov no tod kuv tsis hais. Ib yam li ntawm uas nej tau hnov uas nkawd cov lus uas nkawd tuaj mus tham no ces nej paub tias tseem tham cov lus tseem ib yam li uas peb teb chaws no peb tham na yom, peb tham raws ib yam lawv cov laus lawv hlub hlub me nyuam na tias tham tseem ab naib ne. Ces nej paub li no ces tias tham tseem ab naib no ces tham lus tseem tsis tau to taub heev pes tsawg, mas yog muab tham ntev tham ntau ces tsam muaj ib khub ib txhia niam tsev ces ho chim rau kuv thiab. Tab mas qhov no ces thov txim ntau rau ntawm uas ib txhia cov niam tsev, nej ho tau nquag tawm suab mus tham los nej zam lub txim pub kuv thiab. Qhov no kuv tuaj qhia rau cov phooj ywg kom lawv ho paub hais tias ntawm uas ib yam li neb nquag tawm tuaj mus no ces neb tuaj mus tham qhov tseeb xwb no ces lawv tsuas paub qhov tseeb xwb no yom, lawv tsis paub qhov cuav ces hnub kuv muab qhov cuav coj los tham qhia sawv daws mas yog li no na. Es cov phooj ywg nyob deb nyob ze, nyob rau teb chaws Amelikas, Fab Kis teb, nyob rau Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, nej cov nyob deb uas nej tsis paub qhov tseeb los nej tuaj mloog hais tias qhov hnub no kuv los teb rau sawv daws li no ces kom sawv daws thiaj to taub nkag siab zoo thiab. Ntawm no, qhov kawg ntawm no ces thov foom kom ua txhua leej txhua tus sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, foom lo lus zoo rau uas ib tsoom mloog tsoom saib uas caum rau kuv thiab. Nej tsuas ntsib txoj kev kaj siab mus vam meej mus rau tom ntej, khwv dab tsi kom tau raws lub siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj los kom los puv hnab puv hnab rho na. Thiab uas ntawm uas tshee xeeb tshaj plaws ntawm uas khub niam tsev uas nquag tawm saum huab cua no ces neb zam txim pub ntau rau kuv thiab. Qhov no tsis yog kuv cem neb los yog kuv hais ib qho lo lus phem neb, kuv tsuas muab cov nqe lus tham li ntawd thiab raws li uas kuv tham raws li ntawm qhov lawv sau ntaub sau ntawv tuaj ntawm kuv tus message no yom, thiab uas lawv comment tuaj rau tom YouTube xwb, ces kuv tsuas tham li qhov ntawd xwb. Qhov twg uas kuv muab tham dhau zog lawm los neb zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab, neb zam lub txim ntau rau thiab. Tsis yog hais tias kuv ua clip video no tuaj teb rau neb los yog leej twg na, kuv teb rau cov phooj ywg kom lawv to taub li ntawd xwb. Neb ob tug niam tsev los neb ho zam lub txim ntau pub rau kuv tus hais thiab. Nyob zoo na, nyob zoo, kuv tuaj txhawb nqa rau neb ob tug niam tsev thiab. peb yog phooj yog ywg, peb ib tug tsis txhob tso ib tug tseg. Txawm qhov twg kuv ua tsis yog los neb zoo hais rau kuv, qhia rau kuv thiab kuv thiaj paub hais tias kuv tham qhov twg ho yuam kev los neb kuv tsis qhia tias, Ub tij, koj hais qhov no tsis yog lawm, yuam kev. Lwm zaus peb yuav tsum tau hloov pauv no mus, txhob hais no rau raug rau peb cov niam tsev lawm ces tsam ib ntsis peb cov niam tsev ho muaj kev tu siab rau koj. Mas yog li ntawd ces kuv tsis tu siab kuv tsis xav na. Ho tias ntawm neb ob tug niam tsev los kuj ib yam li ntawd, neb tham los ua hais saib thiab cov niam tsev los ib txhia kuj xav li neb, tab ib txhia los kuj tsis xav li neb thiab. Vim hais tias muaj qee tus lawv cov uas lawv ho tau kuj hais tias, kuv tsis hais cov kawm ntaub kawm ntawv ib yam li neb na yog, neb kuj tsis hais tias kawm paub ntaub paub ntawv thiab, tab ib txhia lawv cov uas tsis paub ntaub paub ntawv, tab lawv sau ntawv tuaj hais tias, Ob, cas tij koj tsis los teb, cas ob tug niam tsev no muab hais dhau cai heev lawm rau nej cov Hmoob Theeb Huav lawm. Es nej cov txiv neej ko neb phem tas tus los yog hais tias qee tus xwb na? Lawv kuj tuaj kuv, tab kuv tias, Ob, tej no ces nkawd ua kev lom zem xwb os. Tej uas nkawd tuaj mus tham txoj kev chim rau ntawm nkawd, nkawd tham rau ntawm nkawd tus kheej ntag. Tej uas yog nkawd tsis nco qab txog nkawd muab tham tau dav zog xwb tsis ua cas, tsis muaj dab tsi. Ob, yog raws li peb xav na, peb cov niam tsev peb xav mas peb kuj yog poj niam ib yam nkawd tab peb yog raws li peb tham mas peb yuav tsis tham li ntawd. Es txhob muab hais rau luag tej, yog yus hais ces yus hais rau ntawm yus khub niam txiv xwb. Mas lawv kuj sau ntaub sau ntawv tuaj, tab mas tej ntaub ntawv los kuv kuj tsis muab tias lawv cov me ntawv coj los tso saum no yog, tso rau saum no ces kuj hais tias zoo li yus yog ib tug neeg coj lus tsis tu thiab na. Ces yus pom tsis tau ib nyuag qhov ces yus pheej muab coj los tso plhawv plhuav rau saum no kom luag tej thiaj paub tias yog li ntawd no, ces kuv tsis ua li ntawd na. Kuv tsuas yog hais tias los teb lus qhov ncaj ncaj li no xwb, yog muab cov uas lus teb los yog lus hais tuaj uas lawv pheej, cov phooj ywg uas hais kom kuv tawm tuaj hais tuaj teb rau saum no kom sawv daws tau taub nkag siab no mas, kuv nyeem tau cov ntawm kuv tus message mas ntau tshaj plaws li. Hu hais tias kuv 4,000 tawm leej uas cov phooj ywg no mas twb muaj tias 3,000 tawm, es cov tib neeg lawv noog kuv li ntawd lawm. Kuv yuav ua cas mus teb txhua tus, kuv tsuas yog saib pom tag li ntawd ces kuv tsuas yog hais tias tsa taub teg rau lawv, ok ok no xwb. Ho kuv twb tsis sau ntawv mus teb rov rau lawv thiab vim hais tias coob dhau lawm. 3,000 tawm uas 3,800 tawm uas cov uas lawv tuaj sau ntaub sau ntawv rau tom kuv tus message uas lawv tuaj noog kuv ntawd na, ces phooj ywg coob heev na. Ces kuv tsuas yog los hnub no kuv thiaj los ua clip video no teb rau cov phooj ywg ib yam li ntawd kom nej tau taub hais tias nyob peb lub Theeb Huam no ces kuj tsis muaj tus phem cov thiab, peb kuj tib co hais tias coj zoo thiab. Yog peb coj tsis zoo ib yam li kuv hais ntawd, yog peb coj tsis zoo ces peb cov poj niam nrauj tag peb cov Hmoob Dawb no, ces zaum no lawv kuj hais tias mus nrhiav yuav Nyab Laj yuav mab yuav Suav los yog hais tias mus nrhiav yuav Hmoob Lees ib yam li uas nkawd ob tug niam tsev uas nkawd tau tham tham los ntawd no yog, yog peb coj tsis zoo kiag ces khiav tag lawm, peb cov poj niam yuav khiav tag lawm. Tiam sis kuj hais tias muaj qee tus xwb, ib ob tug, tab mas hais tias tej nkawd kuj muab tham muaj dhau lawm, ces sawv daws ho thiaj tsis to taub thiaj tau noog li ntawd. Los kuv kuj los teb li no, txawm hais tias qhov twg teb tsis txog los nej rov qab sau ntawv tuaj rau kuv, sau tuaj tom message, lwm lub caij nyoog lwm lub sij hawm kuv ho muab tau lub sij hawm kuv mam rov qab los teb dua rau nej. Yog hais tias nej ho paub hais tias o li no xwb ces yeej yog ib qho tseeb lawm los peb ho muab tso tseg ib yam li no. Ho ntawm nkawd uas ob tug niam tsev los neb ho txhob xav li cas rau kuv thiab txhob tu siab. Peb pom los peb yuav tsum sib hu, peb tseem yuav sib khiav. Tsis paub ntawm neb ob tug kheej seb neb xav li cas. Ho ntawm kuv ces kuv saib neb ces neb yeej yog kuv ob tug kwv, ob tug niam ntxawm ces kuv kuj tsis xav li cas rau neb. Neb txawm ua video tuaj teb ib yam li yav tag los kuv kuj yeej tsis xav. Kuv mas kuv ib tug neeg no lub siab dav dav na, siab dav siab loj, ces kuv qhov twg los ua tej kuv kuj ua raws kuv qhov kev xav, kuv kuj hais raws li qhov kuv paub xwb. Ces muaj ntau qhov kuv hais tias tham dhau zog lawm los neb zam txim pub rau kuv ua tus tham thiab tus hais thiab, neb txhob tu siab thiab. Nco ntsoov hais tias tuaj txhawb nqa kuv thiab kuv los nco ntsoov tuaj txhawb nqa neb thiab. Mas ib yam li ntawd thiab qhov kawg nkaus ntawm no ua tsaug rau sawv daws na. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ค่ะ no ces ib yam li Thaib Laj no yog lawv tias nyob zoo, ສະບາຍດີ ค่ะ พี่ນ້ອງ no ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg li na. Ces peb nyob zoo os, ces muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua na.